Atisat, kamippaat, oqorsaatit, allarpassuillu atornikut Kalaallit Rødkorsianni tuniniagaasarput. Soorlu ila pisiassatik akilileraangamikku. Naamik akikippallaaqaaq, ilalaarlugit akiliutitik. Kalaallit Rødkorsiat Røde Korsimi nunarsuarmi 190-ini nunani immikkoortortaqarfiuvoq. Atornikuerniarfinni nammineq kajumissutsiminnik sulisut sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunnerpassui maani atisanik, kamippannik, oqorutinik, atuakkanik pequtinillu assigiinngitsunik atornikunik immikkoortiterinermut tuniniaanermullu atortarpaat. Tamaanilu kajumissutsiminnik sulisut pisiniartitsinerinnarmik suliaqarneq ajorput. Pisiniarfik ammanerani tunuani aamma sulisoqartarpoq. Suna? Tassa taqqama aaqqissuipput, puiaapput, immikkoortiteripput tuniniarsinnaasatsinnik. Atornikuerniarfiit nunatsinni tallimaasut Kalaallit Røde Korsiata ataaniipput. Taakkulu pisiniarfiit silataani containereqanik tunniussisarfeqarpoq. Taamaammat maani kajumissutsiminnik sulisut suliassaaleqisanngeqaat. Containereqarpugut, containerit pingasuupput. Taakkua imaarneqartarput marlunngornikkut. Taava taakkua imaarneqartut sorterertarpagut immikkoortillugit atorsinnaasut, atorsinnaanngitsut. Taavalu pisiniarfinni eqqussuullugit. Nuummi atornikuerniarfiup ammanerata nalaani sulisut qulit missaanniittarput. Taamaattorli saniatigut aamma allanik suliassaqartoqartarpoq. Saniatigut qilattaasoqartarpugut, inuusaliortut, inuusat arnaq angullu kalaallisoortut. Taakkua atortarpagut isertitat aningaasat angerlarsimaffeqanngitsunut nerisitsinissanut atugassat. Nuummi atornikuerniarfik sisamanngornikkut tallimanngornikkullu akunnerni sisamani ammasarpoq. Arfininngornermilu akunnerni pingasuni ammasarluni. Sulisut piumassusertik naapertorlugu atornikuerniarfimmi sulisarput. Taamaammallu aningaasatigut nammineq iluanaaruteqarneq ajorlutik. Akissarsineq ajorpugut, taamaallaat siunertarivarput aningaasat katersagut ajunngitsuliornissamut atornissaat. Maani suliassaqaanavippoq soorlu containerimiittumik immikkoortiterineq, pisiniartitsineq, pisiniarfimmi torersaaneq allarpassuillu. Kajumissutsiminnilu sulisut ilagaat Agathe Nielsen. Tamaani sulilluni nuannertorujuuvoq. Suliffiit avataatigut allanik suliaqartannginnamik sportertannginnamik soorlu. Tamaani sulilluni nuannarisorujuuara ikiuullugu. Sooruna nuannarigit? Tassa una ikiuukkusunnermik aallaaveqarpoq. Meeraallutit soorlu angajoqqaatsinni oqarfigittaraat ikiuuttassuusi akeqanngitsumik. Taanna uanga ingerlakkakku suli. Agathe ulluinnarni allamik suliffeqarpoq. Taamaattorli ikiuukkumatugami maani suliassaaleqineq ajorpoq. Tassa uanga qamani soorlu tunuatungaani atisat eqqussuuttut immikkoortitertarpagut, kusanartut tunisinnaasut tunioqartarpagut maani eqqussorlugit. Taavalu pisiniartitsisuusarpunga arfininngornerusukkut uanga. Ulluinnakka suliffiga qimassinnaannginnakku. Ulluinnakka ammasarnerani maani. Arfininngornerusarpoq tamaani sulillunga. Suliassat maani nungunneq ajorput. Agathelli qaqugukkut maani sulissanerluni nammineq aalajangersinnaasarpaa. Tassa piffissaqaraangat ulluinnakka unnukkut suleqarnerma kingorna maanngartarpunga. Ikiuutilaarlunga immaqa 2 timer missaani. Aasap. Ernikiortarpara. Taava pisinnaanngikkaangat uanga pikkorissaajartorsinnaasarlunga inuusuttunut. Den Internationale Røde Kors tassaavoq nunat assigiinngitsut akornanni peqatigiiffissuaq. Røde Kors nunani arlalinni immikkoortortaqarfeqarpoq. Nunalu ataaseq ataasiinnarmik ingerlatsiveqarsinnaalluni. Røde Kors Danmarkimiittoq 206-inik immikkoortortaqarfeqarpoq. Kalaallit Røde Korsialu kattuffiuvoq namminersortoq. Røde Korsilli tamakkiisumik ingerlatsinerata ataaniilluni. Kalaallit Røde Korsiat Røde Korsimi nunarsuarmi 191-ini nunani immikkoortortaqarfiuvoq. 17 millionit sinnerlugit kajumissutsimik sulisoqarluni. Taava uagut Kalaallit Røde Korsianni 200 missaani kajumissutsimik sulisoqarpugut. Kalaallit Røde Korsiat 1974-imi immikkoortortaqarfeqalerpoq. Sinerissamilu aamma immikkoortortaqarfiit kingusinnerusukkut pilersinneqarlutik. Kalaallit Røde Korsiat namminersortunngorpoq 1992-imi. Kisianni immikkoortortaqarfik qallunaat Røde Korsiat ataani 1974-imi Nuummi pilersinneqarpoq. Dansk Røde Kors Nuuk Afdeling taamani taallugu, taava kingusinnerusukkut Ilulissani, Qeqertarsuarmi, Sisimiuni, Maniitsumi, Qaanaamilu peqalerpoq. Kisianni massakkut illoqarfiit Ilulissat, Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Qaqortoq, Tasiilarlu immikkoortortaqarfiupput. Kalaallit Røde Korsiata qullersaqarfia Nuummiittoq pingasunik atorfilittaqarpoq. Qullersaqarfik maaniippoq Nuummi, Ulis Varehusimi. Taqqamani inuit pingasuuvugut atorfillit Kalaallit Røde Korsiani. Kajumissutsiminnik sulisut 200-juusut saniatigut sulisut pingasut qullersaqarfimmi tamakkiisumik atorfeqartinneqarput. Uagut pingasuulluta Kalaallit Røde Korsiani aningaasarsiararpugut, taava tassa sinneri kajumissutsiminnik sulisuupput. Kalaallit Røde Korsiani sammisaqartitsinerit assigiinngitsut nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut aaqqissuussaanik ingerlanneqartartut ataqatigiissaarneqartarput, soorlu ataatsimualaartitsinerit, qititsitsinerit, nerisitsitsinerit allallu. Susassaqarfiilli annerusut aamma ingerlanneqarput. Inuusuttut immikkut immikkoortortaqarfeqarput, inuamik atilik, projektledereqarlutik. Taava ningioqarpugut. Taassuma suliap annerpaaq suliarisaa tassaavoq ikiueqqaarnermi pikkorissaasarnera. Atornikuerniarfiit sinerissami illoqarfinni arlalinniittut Kalaallit Røde Korsianut sunniuteqarluartarput. Annerpaaq taama immaqa suliarineqartoq nalunngilarput atornikuerniarfiit. Taakku illoqarfinni arfinilinni ingerlapput. Taava Tasiilamiittut atornikuerniarfeqanngilaq suli. Kisianni immikkoortortaqarfiulluni taakku inuusuttut inersimasut Inua Kalaallit Røde Korsiallu suleqatigiillutik sammisaqartitsisarput. Tasiilamilu aamma allat peqatigiiffiit suleqatigalugit suliaqartarlutik sapaatip akunneri tamaasa. Marluk aalajangersimasunik ulloqarput, marlunngorneq sisamanngorneq qititsitsisarput, taava weekendini sammisaqartitsinerit ullut 14-ikkaarlugit ingerlapput. Nuummi atornikuerniarfimmi nammineq kajumissuseq aallaavigalugu sulinermi inuit naapittakkat sunniuteqartaqisut Agathe oqaluttuarpoq. Assut nuannertartorujuuvoq ulapilluni nammineq misigalugu soorlu tunniussaqarluni. Aamma inuit takkukkaangamik pisiniartut nuannaartaramik akisunngittuni pisiniarlutik soorlu. Taanna qamuuna aamma pissarsinaqaaq uattut. Agathe maani sulissalluni peqqutissaqarluarpoq. Tassami maani suleqatigisartakkani imminermut isumaqartillualersimavai. Imaakkamiuna uiga Danmarkimi najugaqarami. Taava aallaraangat uanga taava tamaani kisimiilertarama. Imannak ilaqutarpassuaqanngilanga. Taamaammat makku ilaquttatut ornittarakkit nuannarisarakku. Kialluunniit atorunnaakkani atoqqissinnaasut maanga pajugutigisinnaavai, taamaattorli atorluaqqissinnaasuusasut pisiniarfimmi aqutsisup oqaluttuaraa. Eqqarsaatigalugit atoqqilluarneqarsinnaanersut. Alittorsimassanngillat, ila ipeqarpallaarnatillu. Ila atoqqissinnaasunik ilaana qujanarujussuaq uagut tunisinnaasarpagut. Pisiniarfiulli iluani aserujasut soorlu puuguttat, immiartorfiit, naneruuserfiit allallu aamma takussaapput. Taakkua containerimut aamma iliooqqagassaasarnerlutik. Tassa innersuunneqartarpoq pisiniarfik ammanerani karsit aggiunnissaat. Aamma taamaattoqartarpoq. Pisiniarfik ammanera atorluarlugu sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngornerlu ammanerani aggiutipallallugu. Atornikuerniarfimmut pisiniartartut inuit assigiinngitsuusut Aani Mariap aamma oqaluttuaraa. Mikisunnut meerallit, ila meeqqat alliartortarput, meeqqat atsisaat akisoorujussuusarput. Taavalu ila immaqa sivikitsuarannguamik atorneqarsinnaasut. Ila qamani pisiarigaanni puussiaq immerneqarsinnaavoq 30 kroner. Ila meeqqap atsisaat pisiarissagaanni pisiniarfinni akisoorujussuuvoq. Ilinniartut, inuit tamarmik. Aamma akissaqaraluarlutik atorluarusuttut pisiniartarput. Pisiniarfimmullu nuannarinnittunik isertuartartunik pisiniartorisartagaqarlutik aamma Aani Maria unnerpoq. Alakkaaniaannarlutik suuteqarpat, pisiassaqanngikkaluarlutik alakkaallutik nassaarlutik, pilerigisaminillu pisillutik. Taamaattoqartarpoq. Aningaasat atornikuerniarfinniit kaaviiaartitai kattuffiup kalaallit Rødkorsiata allaffiata ingerlanneqarneranut nunalu tamakkerlugu kalaallit Rødkorsiata immikkoortortaqarfiini suliniutigisassatut aallartisaasarnernut aningaasalersueqataapput. Immikkoortortaqarfigut apeqqutaalluni aamma soorunami illoqarfik sumi innersoq ingerlanerit assigiinngillat. Assersuutigalugu Nuummiittoq ingerlalluartorujuuvoq. Million sinnerlugu kaaviiaartitaarput ukiut tamaasa. Taakkulu aningaasat isertut assigiinngitsunik atortarpaat, assersuutigalugu nerisitsisarnernut, angerlarsimaffeqanngitsunut nerisitsisarnernut tapiisarput aningaasanik annertuunik. Aningaasallu tapiissutit saniatigut allanik aamma atornikuerniarfik ajunngitsuliornermik tapiissuteqartartut atornikuerniarfimmi aqutsisup oqaluttuaraa. Aatigut, aningaasaannaanngitsunik ajunngitsuliortarpugut. Soorlu Kofoeds Skole imaluunniit Frelsens Hær saaffiginnissinnaasarput amigaateqarunik. Soorlu ukialernerani oqortunik amigaateqarsinnaasarput. Taava katersuutseriarlugit pajuttarpagut. Maani Nuummi atornikuerfimminngaanniit, sinerissaminngaanniit aamma paasiniaasoqartarpoq soorlu Aasiannut nassiussinikuuvugut oqortunik. Aasianni Røde Korsiata amigaatigigai atisat oqortut. Taamaattumik uagut sinnit isaasalerlu. Peqarluarnitta atorluarlugu nassiuttarpagut aamma sinerissami. Inuk ataaseq ukiumut 125, illoqatigiit 190, taava suliffeqarfiit 1000 kroner. Kattuffik Kalaallit Røde Korsiat sinerissami immikkoortortaqarfinni siulersuisoqarpoq. Taakkulu illoqarfiup susassaqartitsineranut aalajangeeqataasuusarput. Immikkoortortaqarfigut tamarmik immikkut siulersuisoqarput. Taava siulersuisuniittut aalajangeeqatigiittassapput illoqarfimmi suna pisariaqartipparput. Taava taakku aallaavigalugit aamma sammisaartitsineq aktivitetinik assigiinngitsunik pilersitsisinnaallutik. Taava aktivitet tamarmik aktivitetsledereqartarput. Immikkoortortanilu siulersuisut suliassaqarput. Sumi pisussaapput tamarmik ukiumut ataasiaq marsip naatinnagu ataatsimeersuarnik ingerlanneqartassasoq. Nutaanik siulersuisoq taartoqarnissaa pillugu. skal du have. Maani sulisut nammineq piffissaqarnertik naapertorlugu qaqugukkut sulissanerlutik aalajangertarpaat. Qullersaqarfimmiimi skemaliunneqarneq ajorput. Suu. Kajumissutsimik sulisuupput tamarmik aningaasarsiaqaatiginagu. Aamma imanna aalajangersimasumik qanoq piffissartik atortigissaneraat Kalaallit Røde Korsianut aalajangersimasoqanngilaq. Ilaasa piffissangaatsiarsuaq atorlugu kajumissutsimik sulisarput, ilaasa immaqa sapaatip akunneranut 1 time, 2 timeliunni imaluunniit qaammammut ataasiaannartarlutik. Tassa kajumissutsimik suliniaruit imaanngilaq piffissangaatsiarsuaq atortariaqarami illit aamma nammineq aalajangersinnaavatit. Taava qamani tigorissaaq. Taava taassuma takusinnaassuaq. Kalaallit Røde Korsiani nammineq kajumissutsinnik sulilerniaraanni qanoq iliortoqassanersoq Hansinnguaq aperaara. Siullertut immikkoortortaqarfigut saaffigisinnaavusi ammasarfiisa nalaanni. Illoqarfiit tamangajammik sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq ammasarput atornikuerniarfiit. Taava taassuma saniatigut internetteqarpugut krk.gl. Tassani takuneqarsinnaavoq iseraanni tuugassaqarput marluk. Ilaasortanngorit imaluunniit kajumissutsimik sulisunngorit. Taava tassunga iseruit, kajumissutsimik sulisunngornissamut iseruit, tassani illit qanoq nammineq sulerusunnerlutit tassani immersorsinnaavit immersugassartaa. Kajumissutsiminnik sulisut Kalaallit Røde Korsiata qullersaqarfianiit pikkorissartinneqarnissaat pilersaarutaavoq. Tamannalu qaammat una pissasoq Hansinnguaq unnerpoq. Tassa pikkorissaatissagut ukuunerupput, kajumissutsimik sulisuuneq sunaana. Taava Kalaallit Røde Korsianni kajumissutsimik sulisuugaanni suut tunngavigalugit sulisussaaneq. Taavalu soorlu siulersuisoqarnermi qanoq ingerlasoqartarpa, sammisaqartitsinermi qanoq iliortoqassava, suut suliassat tigusussaavisigit. Sinerissami illoqarfiit uku pikkorissaaffigiartornissaat aamma pilersaarutaavoq. Illoqarfiit siulliit Ilulissat, Aasiaat, Maniitsoq Qaqortorlu apriilip tungaanut tamaasa tikissuagut. Ajunngitsuliornermi ikioqatigiittarpugut nuannertorujuuvoq. Ajunngitsuliorneq, tunniussaqarsinnaaneq, ikiuussinnaanerlu nuannarigaanni maani sulilernissaq periarfissatsialaavoq. Sulisumummi aamma pissarsiffiusartoq Aani Mariap oqaatigaa. Tunniussineq nuannertarami. Ila akilertinngikkaluarluta sulisinnaasarpugut, qanoq. Tassami ila ajunngitsuliorneq nuannertarami. Taavalu ila inuit arlallit isertut, nuannaartut, ilassiortut, aamma uagut inuttut taanna nuannarisarparput. Agathe ukiuni pingasunngulersuni atornikuerniarfimmi sulivoq. Namminerlu kajumissutsimik sulerusuttunut siunnersuutissaqarpoq. Piumagaanni takannarujuk. Ikiuukkusukkaanni takanna. Saaffiginnissinnaapput tamaanga iserlutik apersuisinnaapput. Qanoq aallarteriassanerlutik. Imannak aallartittarpugut ikiorneqarluta. Soorlu uanga aallartippunga atisat immikkoortiterlugit. Taava taassuma kingorna karsimi pisiniartitsisuusarpunga.